מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף נ ד עמוד ב'. לאמיר הייבן דף נ ד עמוד א', די ערשטע ברייטע שורה. אמר עולא זאגט עולא, מנין להערה מן התורה. סאו האבן געלערנט אין די משנה, א מענטש גייט מאכן יבום, און אפילו זיין גרויסע כוונה איז נישט געווען דארטן, ס'איז געווען בשוגג, ס'איז געווען במזיד, ס'איז געווען באונס, די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, יבום הייסט עס. און נאך מער ווי דאס, אפילו ס'איז נישט געווען קיין געהעריגע ביאה, ס'איז נאר געווען העראה, מ'האט אנגעהויבן צו מאכן די ביאה, דאס אליינס מיינט שוין מ'איז שוין געווען צוזאמען. און דאס איז נישט נאר א דין וואס איז דווקא לגבי יבום, נאר ביי יעדע ערווה איז אזוי. ווען מ'גייט וואוינען מיט א פרוי וואס איז אסור צו גיין וואוינען מיט זי, זאלסטו וויסן אפילו ס'איז נישט געווען קיין ביאה, ס'איז נאר געווען העראה, האט די משנה געזאגט זאלסטו וויסן, דאס אליינס איז שוין גלייך א איסור. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אמר עולא, פרעגט עולא, מנין להעראה מן התורה? ווי זעה איך דאס אין די תורה, ווי זעה איך דעם דין אז אפילו ס'נישט געווען קיין געהעריגע ביאה, נאר ס'איז געווען העראה זאלסטו וויסן, דאס אליינס מיינט שוין די מאן און פרוי זענען געווען צוזאמען. און אויף דעם זאגט די גמרא שנאמר אין פסוק שטייט ואיש אשר ישכב את אשה דוה, א מענטש איז געגאנגען וואוינען מיט א פרוי וואס זי איז א נידה, וגילה את ערותה, האט מגלה געווען איר ערווה, את מקורה הערה. פשוט פשט מיינט עס, איר מקור האט ער מגלה געווען. נאר די תורה נוצט א לשון הערה, און וועגן דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן מ'דרש'נט פון דעם, פון לשון העראה. די תורה זאל דיר וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, אפילו עס איז נישט געווען קיין געהעריגע ביאה, אפילו עס איז נאר געווען העראה, דאס הייסט מ'האט אנגעהויבן צו מאכן א ביאה, זאלסטו וויסן, מכאן להעראה מן התורה, די תורה זאגט דיר זאלסטו וויסן, דאס אליינס איז שוין א איסור. דאס אליינס מיינט שוין די מאן און פרוי זענען געווען צוזאמען. און פאר דעם קומט אויס, לאמיר זאגן דער מענטש האט גענומען א נידה און געוואוינט מיט זי אויף אזא סארט אופן, זאלסטו וויסן האט יעצט בועל געווען א נידה. און וואס געשעהט איז, אזוי ווי די נידה זי אליינס איז טמא, ווערט ער אויך טמא. און אוודאי ס'איז חייבי כריתות, גיין וואוינען מיט א נידה. נאר די גמרא וויל יעצט זאגן, קוק אהער, די מינוט וואס איך האב דא איין פאל, וואס די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, העראה בעלמא, דאס מיינט אז ס'איז אן איסור, דאס מיינט דו האסט שוין געוואוינט מיט די פרוי צוזאמען, לכאורה קען איך עס נעמען פון דא און פאר אריבער נעמען צו יעדעם דין. אזוי ווי דא זאג איך די העראה בעלמא, דאס אליינס מיינט שוין געוואוינט צוזאמען, איז יעדע ערווה, יעדע פאל וואס מען רעדט דארט פון מאן און פרוי וואס וואוינען צוזאמען, זאלסטו וויסן דורך העראה אליינס, דאס מיינט שוין אז מען איז געווען צוזאמען. נאר די גמרא טענה'ט, קוק אהער, אשכחן נידה, דער פסוק שטייט דאך ביי נידה, ווי דער פסוק זאגט אונז, אשה דוה. יעצט שאר עריות מנין? ווי אזוי וועסטו יעצט פונקטליך דאס אריבערנעמען צו שאר עריות? וכי תימא וועסטו וועלן זאגן זייער פשוט, נילף מנידה, וואס גייען עס לערנען פון נידה? אזוי ווי די נידה, זי איז דאך א איסור, און די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן מיט העראה דאס אליינס מיינט מען האט שוין געוואוינט צוזאמען, איז אויב אזוי יעדע פרוי וואס מען טאר נישט וואוינען מיט זי, זאלסטו וויסן העראה אליינס דאס מיינט מען האט שוין געוואוינט צוזאמען. אבער אויף דעם טענה'ט די גמרא ניין, גיין לערנען פון נידה קען איך נישט, ווייל מה לנידה שכן מטמאת בועלה, ווי מ'האט פריער אויסגעשמועסט, זי האט א שפעציעלע חומרא אין זיך, זי האט א שפעציעלע זאך וואס קיין איינער האט נישט. די נידה זי אליינס איז טמא, זי גייט וואוינען מיט איר מאן, מאכט זי יעצט טמא די מאן פאר זיבן טעג אויכעט. און דאס איז א מורא'דיגע חומרא וואס נאר די נידה האט. און פון דעם טענה'ט די גמרא, היות נאר די נידה האט עס, מיינט דאס ס'איז דא עפעס א שפעציעלע quality דארט, עפעס א שפעציעלע איסור, א שפעציעלע חומרא וואס זי האט, וואס קיינער טראגט נישט. און פאר דעם אז זי האט עפעס א שפעציעלע איסור, זי האט עפעס א שפעציעלע חומרא, די טומאה, מיינט דאס אז זי האט אויך עפעס א אנדערע שפעציעלע איסור אין זיך, אז העראה דאס אליינס מאכט שוין א איסור. קען אבער זיין יעדע אנדערע עריות וואס האט נישט די חומרא לגבי טומאה, האט אויך נישט די חומרא, האט אויך נישט דעם איסור לגבי העראה, און פאר דעם קען זיין ביי אלע שאר עריות, מוז זיין אז ס'איז געווען א ביאה, אבער מיט העראה בעלמא קען זיין דאס מאכט נאך נישט אסור. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן זאלסטו וויסן, גיי נעמען דעם פסוק און לערנען פון נידה, דאס קען איך נישט טון. און פאר דעם זאגט די גמרא פיין, לאמיר גיין צו א צווייטע פסוק, אלא אתיא מאשת אח, לאמיר אריבער גיין צום ברודער'ס פרוי, וואס דארטן נוצט די תורה אויך א אינטערעסאנטע לשון, וואס לכאורה פון דארטן קען איך עס לערנען צו יעדעם אנדערן. יעצט דאס איז קלאר אשת אח האט נישט די חומרא, האט נישט די שפעציעלקייט אין זיך, אז ווען איך זאל וואוינען מיט א אשת אח, גלייך ווער איך טמא, דאס איז נאר א דין ביי נידה, זי איז טמא, מאכט זי אויך טמא דעם בועל, אבער אשת אח האט נישט די חומרא, און אויב יעצט ביי אשת אח טרעף איך דעם זעלבן דין אז בהעראה, דאס אליינס מאכט שוין א איסור, דאס מיינט שוין א בעילה, לכאורה קען איך עס לערנען פון דארטן צו אלע עריות. ממילא לאמיר קוקן דעם פסוק דארטן. דכתיב, אין פסוק שטייט, ואיש אשר יקח את אשת אחיו, א מענטש וואס לא עלינו זאל גיין וואוינען מיט אשת אחיו, נידה היא, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן נידה היא. יעצט דארף מען דא אריינקלערן, וכי אשת אחיו לעולם נידה היא? וואס אשת אחיו איז לעולם נידה היא? כאילו וואס, זי שפייזט דם א גאנצע צייט? וואס פשט די תורה רופט זי אן נידה היא? אלא וועל איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, די תורה מיינט נישט צו זאגן דארט מען רעדט פון די טומאה פון נידה, אלא כנידה, די תורה גלייכט זי צו צו א נידה, און איך זאג דיר אזוי, מה נידה בהערה, אזוי ווי די דין ביי א נידה, אז דווקא מיט העראה אליינס, דאס אליינס מאכט שוין כאילו מ'האט דא געוואוינט צוזאמען, זאלסטו וויסן אף אשת אח בהערה, אזוי אויך ביי אשת אח, ווען איז הייסט שוין מ'געוואוינט צוזאמען, וואס דארף איך טון? נישט ביאה. אוודאי ביאה מיינט געוואוינט צוזאמען, נאר אפילו מער ווי דאס, אפילו עס איז נאר געווען העראה, אזוי ווי נידה כנידה, אזוי ווי דארטן ביי נידה ווייסט מען דאך קלאר, זאלסטו וויסן העראה אליינס דאס מאכט שוין כאילו מ'האט געוואוינט צוזאמען, איז דא אויך קומט דיר די תורה מגלה זיין זאלסט וויסן נידה היא, זי האט די זעלבע הלכות ווי די נידה, די מינוט וואס דו וואוינסט מיט אשת אח, און אפילו עס איז נישט געווען קיין געהעריגע ביאה דארטן, ס'איז נאר געווען אזא העראה, מ'האט אנגעהויבן צו זיין צוזאמען, זאלסטו וויסן דאס אליינס מאכט שוין דעם איסור. און אויב אזוי יעצט קען איך גיין לערנען פון דא צו שאר עריות. אזוי ווי דא זעסטו דאך, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן העראה אליינס, דאס מאכט שוין דעם איסור, און שאר עריות אוודאי מאכט דעם זעלבן איסור. נאר די גמרא טענה'ט, ווייטער זאלסטו וויסן, מען קען נישט צוגלייכן אשת אח צו שאר עריות. ווייל מה לאשת אח, שכן בידה לרבות, דאי בעי מקדש ואזיל כאלפא. דאס איז א סארט נידה, דאס איז א סארט איסור, א סארט עריות, וואס באמת מען קען עס create ן. אין אנדערע ווערטער די ברידער וויפיל פרויען זאלן נאר צונעמען, ווערן די אלע פרויען באיסור פון אשת אח. און פאר דעם, למשל אשת אב וואלט געווען די זעלבע זאך, וויפיל פרויען די טאטע זאל נאר צונעמען, לפי דעם ווערן די פרויען אסור פארן קינד יעצט. אדער כלתו, חמותו, דאס זענען אלעס פעלער וואס באמת איז א איסור וואס מען קען אליינס create ן. און ממילא קען איך דיר זאגן קוק אהער, טאקע אין יעדן פאל וואס איז א סארט ערווה וואס מען קען פראדוצירן, דעמאלס ביסטו גערעכט טאקע אז דו גייסט וואוינען מיט אזא פרוי, זאלסטו וויסן די איסור הייבט זיך אן גלייך בהעראה בעלמא. וואס איז אבער ביי איסור וואס דו ביסט נישט בכח צו מאכן? ווי למשל א מאמע, דו קענסט עפעס מאכן א מאמע? אז דו ביסט געבוירן צו די פרוי איז זי דיין מאמע, דו קענסט נישט מאכן 10 מאמעס, דו האסט דיין אייגענע מאמע, דאס האסטו, מער נישט. און אויב אזוי קומט דאך אויס ווייטער, ווער זאגט דיך אין די אלע סארט פעלער וואס מען קען נישט פראדוצירן, ווי רשי זאגט ביי א שוועסטער, ווי רשי זאגט אויך ביי א טאכטער, דארף אביסל פארשטיין פארוואס די צוויי, אבער על כל פנים ביי יעדע סארט איסור וואס איך קען נישט פראדוצירן, וואס איך קען נישט, ס'איז נישט אפטעמירט צו מאכן אזא סארט איסור, אויב אזוי ווער זאגט דארטן אז בהעראה בעלמא, מיט דעם אליינס מיינט שוין מ'האט געוואוינט צוזאמען מיט א ערווה? so אפשר דארף איך יעצט גיין מאכן אזא חילוק? ס'ווענדט זיך וואס פאר סארט איסור ס'איז. אז ס'איז אן איסור וואס געשעט כאילו על ידי קידושין א זאך וואס מ'קען מאכן, איז אויב אזוי אוודאי, יא, די אלע פרויען, זאלסטו וויסן, זייער בהעראה בעלמא, גלייך דעמאלס ווערן זיי אסור. מה שאין כן די וואס געשעהן נישט על ידי קידושין, נאר ס'איז כאילו ווייל איך בין דא געבוירן אין די משפחה, ערשט אין אזא פאל מוז זיין טאקע א געהעריגע ביאה, און ממילא גיין לערנען נאר פון נידה היא, פון אחות אשה, פון אשת אח, זאלסטו וויסן, פון דארטן האב איך נישט קיין ראיה צו אלע שאר עריות. אלא זאגט די גמרא, ווייסטו וואס, אתיא מאחות אב ואחות אם. לאמיר גיין צו נאך א פסוק, וואס דארטן זעט מען אויך די געדאנק פון העראה, און דארטן רעדט מען פונעם טאטנ'ס שוועסטער, די מאמע'ס שוועסטער, דכתיב אין פסוק שטייט, וערות אחות אמך ואחות אביך לא תגלה, כי את שארו הערה. און פון דעם פסוק האב איך א מורא'דיגע מעלה, ס'איז נישט א פרוי וואס איז מטמא דעם בועל, so די פראבלעם וואס איך האב געהאט ביי נידה דאס האב איך נישט, איך האב נישט דעם פראבלעם אז ער קען עס create ן, ווארט איך קען עפעס מאכן דעם טאטנ'ס שוועסטער? איך קען עפעס מאכן די מאמע'ס שוועסטער? און אויב אזוי לכאורה פון דא וואלט איך יא געקענט נוצן, די תורה זאגט מיר העראה אה זאלסטו וויסן יעצט שוין דא א איסור, אויב אזוי לכאורה קען איך יעצט לערנען צו שאר עריות. אזוי ווי דא איז די תורה מיר מגלה זאלסטו וויסן מיט העראה, דאס אליינס מיינט שוין אזוי ווי א ביאה, אויב אזוי קען איך עס לערנען אין שאר עריות. איז למעשה די גמרא טענה'ט, איכא למיפרך דאס קען איך דיר אויך אפפרעגן, ווייל מה לאחות אב ואחות אם שכן איסור הבא מאליו. דא איז דא ווייטער א שטיקל א חיסרון, ס'איז א איסור הבא מאליו. די מינוט וואס איך בין געבוירן, האב איך יעצט געהאט א איסור וואס איז געקומען צו זיך אליינס. דאס מיינט, די טאטע'ס שוועסטער, איך בין געבוירן מיט דעם איסור. די מאמע'ס שוועסטער, איך בין געבוירן מיט דעם איסור. און ממילא ס'איז ווייטער, קען זיין נאר אין אזעלכע סארט פעלער, ווען דו ביסט געבוירן מיט א איסור, אה, זאגט מען תורה זאלסט וויסן אזא סארט ערווה, יא, ביסט גערעכט טאקע, העראה, דאס מיינט מ'האט שוין געוואוינט צוזאמען. וואס איז אבער א איסור וואס איז געקומען על ידי קידושין? קען זיין דארטן איז נישט דא די חומרא, קען זיין אויף דעם האט די תורה נישט געזאגט אז העראה איז אליינס, דאס מיינט שוין מ'האט געוואוינט צוזאמען, קען זיין ס'פעלט אויס צו זיין א ביאה. און פאר דעם זאג איך דיר, קוק אהער, די אלע דריי פסוקים וואס דו האסט געוואלט ברענגען, יעדע איינער האט א חסרון אין זיך, יעדע איינער קען איך באגרעניצן און זאגן קוק אהער, די לימוד גייט נאר אויף די געוויסע קעטעגאריע, אויף די געוויסע קעטעגאריע. אבער צו זאגן אז פון די דריי פסוקים, און איך זאל נעמען איין פסוק, און פון דא קען איך לערנען לשאר עריות, יעדע איינע, יעדע מאן און פרוי וואס זענען צוזאמען נאר מיט העראה, נישט קיין חילוק וואס פאר סארט ערווה ס'איז, נישט קיין חילוק ווי אזוי ס'קומט צושטאנד דעם גאנצן איסור, למעשה ס'איז דא א איסור, זאלסטו וויסן מיט העראה אליינס, דאס מיינט מ'האט שוין געוואוינט צוזאמען, פון די דריי פסוקים קען איך דיר נישט ברענגען קיין ראיה. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן מחדא לא אתיא, זאלסטו וויסן פון איין פסוק אליינס, ביסט גערעכט טאקע קען מען נישט ברענגען קיין ראיה, אבער תיתי מתרתי, וואס יא, מען קען צוזאמשטעלן צוויי פסוקים, די מינוט וואס איך האב צוזאמגעשטעלט צוויי פסוקים, אה, די צד השווה, דאס קען איך אפשר נוצן און פון דארטן ארויסלערנען לשאר עריות. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא מהאי תיתי. פיין, איז לאמיר אנהייבן צו זוכן וועלכע צוויי פסוקים גיי איך דא צוזאמשטעלן, וועלכע צוויי combinations עט מען אויסלערנען קוק אהער לשאר עריות, יעדעס מאל ס'איז דא העראה, דאס מיינט מ'האט שוין געוואוינט צוזאמען. און אויף דעם וועט די גמרא זאגן, תיתי מאשת אח, ואחות אב ואחות אם. לאמיר נעמען דעם פסוק פון אשת אחיו, וואס דארטן זאגט מיר די תורה נידה היא. לאמיר נעמען דעם פסוק וואס מ'רעדט פונעם טאטן און די מאמע'ס שוועסטער וואס דארטן שטייט קלאר דאס ווארט העראה. לאמיר זיי צוזאמלייגן, און לאמיר זען צו איך קען לערנען פון דארטן לשאר עריות. און קוק אהער, ווען איך האב געהאט די פסוק פון אשת אח, האסטו מיר פריער אפגעפרעגט, אה, דארטן שטייט דאך נידה. און אויב אזוי איז ס'געווען א חסרון פון בידו לרבות. פיין, האסטו אפגעפרעגט. זאג איך דיר okay, אבער קוק אהער, ביי אחות אמך אדער ביי אחות אביך איז דאך נישט בידו לרבות, און נאך אלץ זאגט מען די תורה די לשון העראה. האסט אים געזאגט יא אבער דארטן איז דא א צווייטע חסרון, דארטן איז די איסור בא מאליו. זאג איך דיר יא ביסט גערעכט טאקע, אבער די ערשטע פסוק איז נישט קיין איסור הבא מאליו, און ממילא יעדע איינע האט זיך די חסרון וואס די אנדערע האט נישט, דאס הייסט יעדע פסוק פאר זיך אליינס האט א מעלה און נישט די חסרון וואס די אנדערע פסוק האט, און נאך אלץ זעה איך ביי ביידע, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, העראה אליינס, דאס מיינט שוין א ביאה. און אויב אזוי קען איך דיר אויסלערנען, מה להנך שכן איסורים. אה, און וועגן דעם וויל די גמרא זאגן, sorry, וועגן דעם וויל די גמרא זאגן, לאמיר נעמען די צוויי פסוקים און לאמיר דאס נוצן און צו לערנען פון דארטן א שאר עריות, ווייל די אלע אפפרעגן וואס דו האסט מיר געפרעגט אויפן פסוק אליינס, קען איך דאך compensate ן מיטן צווייטן פסוק. און אויב אזוי לאמיר נוצן די צוויי פסוקים און צו לערנען פון די צוויי פסוקים א שאר עריות, העראה דאס אליינס מאכט שוין אויך א איסור. אבער די גמרא זאגט ניין זאלסטו וויסן ס'איז דא א צד השווה צווישן די צוויי פסוקים, ווייל מה להנך שכן איסורין משום שאר. ס'קען זיין אז די צוויי פסוקים, דו ווייסט פארוואס טאקע, און טאקע איך בין דיר מסכים, אז יעדעס מאל וואס איך האב צוויי פסוקים וואס זענען משפחה, ווי למשל דא האסטו אשת אחיו, ס'איז אוודאי שאר ס'איז משפחה, אחות אמך, אחות אביך, וואס מיינט צו זאגן יעדעס מאל איך האב דא א ערווה וואס איז טאקע משפחה, ס'איז related, זאלסטו וויסן יא, די איסור הייבט זיך אן גלייך ביי העראה בעלמא. וואס איז אבער אשת איש? ווען איך זאל נעמען א ווילד פרעמדע פרוי וואס איך האב בכלל נישט קיין שייכות צו זי, און איך גיי מאכן העראה דארטן, קען זיין, דארטן נישט געזאגט געווארן דעם איסור, קען זיין ס'פעלט אויס ממש א ביאה, ווייל די combination, אין הכי נמי דו האסט מיר געזאגט די חסרון וואס אשת אחיו האט, האט טאקע נישט די פסוק פון אחות אמך און אחות אביך, און די חסרון וואס אחות אמך און אחות אביך האט, האט אבער נישט די פריערדיגע פסוק פון אשת אחיו. און וועגן דעם האסטו געמיינט, פיין, לאמיר עס לערנען צו שאר עריות. זאג איך דיר ניין, ס'איז נאך אלץ דא א צד השווה צווישן די צוויי פסוקים. און די צד השווה איז אז מ'רעדט דא פון משפחה. און אויב אזוי קען איך דיר זאגן, יא, דווקא אין א פאל וואס איז משפחה, דעמאלס לערן מיר די תורה טאקע אויס זאלסטו וויסן מיט העראה בעלמא, דאס אליינס מאכט שוין א איסור. אבער ווען ס'איז נישט קיין משפחה, ווען מ'רעדט לאמיר זאגן פון א ווילד פרעמדע פרוי ווי למשל א אשת איש, וואס סתם כ'האב גענומען יענעמ'ס אשת איש, וואס אוודאי דאס איז אן ערווה, וואלט איך געמיינט, okay, העראה אליינס, דאס מאכט נאכנישט קיין איסור, ס'מוז זיין א ביאה. און ממילא צו זאגן אז מיט די צוויי פסוקים קען איך יעצט לערנען פאר אלע אנדערע שאר עריות, ניין איך בין נאכאלץ באגרעניצט. און פאר דעם זאגט די גמרא פיין, לאמיר מאכן א צווייטע combination, אלא תיתי מנידה ואחות אב ואחות אם, לאמיר נעמען דעם פסוק פון נידה, די ערשטע פסוק מיט וואס מען האט אנגעהויבן, אז דארט האסטו דאך געהאט א טענה, איין מינוט, זי איז דאך מטמא דעם בועל, וועגן דעם לאמיר דא ברענגען נאך א פסוק פון אחות אמך און אחות אביך וואס איז דאך נישט מטמא דעם בועל, לאמיר זיי צוזאמשטעלן, און דורך די combination צוזאמען, יעצט ווייס איך לשאר עריות. נאר אויף דעם טענה'ט די גמרא ניין איך קען עס ווייטער אפפרעגן, מה להנך שכן איסור הבא מאליו, למעשה דאס איז אייביג א איסור הבא מאליו, און אויב אזוי קומט דאך אויס אז ס'איז א איסור הבא מאליו, איז ווייטער קען זיין דווקא אין יעדע איסור הבא מאליו, דאס מאכט אז העראה אליינס דאס מיינט שוין א איסור, אבער ווען ס'איז נישט קיין איסור הבא מאליו, דאס הייסט ווען די איסור קומט דורך דעם וואס איך האב יעצט מקדש געווען א פרוי, דורך דעם וואס מ'האט דא עפעס געטון. אפשר אין אזא פאל מיט העראה אליינס, זאלסטו וויסן דאס הייסט נישט קיין איסור, און מען דארף טאקע יא האבן א ביאה. און ווייטער אויב אזוי קומט אויס אז די combination וועט אויך נישט טויגן. און פאר דעם זאגט גמרא פיין לאמיר מאכן א נייע שידוך, אלא תיתי מנידה ואשת אח. לאמיר יעצט גיין צו נידה, און לאמיר נעמען דעם פסוק פון אשת אח. נידה האבן שוין געזאגט האט באמת צוויי חסרונות. האט די חסרון אז זי אליינס איז מטמא דעם בועל, ס'האט די חסרון אז ס'איז בא מאליו. ביסט גערעכט טאקע. אבער לאמיר אנקוקן אשת אחיו, האט נישט די חסרון, האט נישט די חסרון אז ס'איז מטמא דעם בועל, האט נישט קיין חסרון פון בא מאליו, ווייל אשת אחיו איז דאך אוודאי ווי די פרוי געווארן אסור פאר מיך, ווייל דער ברודער האט מקדש געווען די פרוי, מ'האט געטון עפעס א פעולה. so די צוויי חסרונות וואס די פסוק פון נידה האט, האט נישט די אונטערע פסוק פון אשת אחיו. און יעצט אויכעט, די חסרון וואס אשת אחיו האט, אז בידו לרבות, האט נישט די פריערדיגע פסוק, און אויב אזוי קומט דאך אויס יעצט האב איך דא א גוטע combination, און ממילא וויל איך דיר זאגן דמאי פרכת, דא האסטו שוין גארנישט אפצופרעגן, און אויב אזוי קען איך דיך זאגן זיי צוויי האבן נישט קיין צד השווה, אז די צוויי האבן נישט קיין צד השווה זאג איך דיר כאילו די תורה וויל אים אויסלערנען איין כלל, יעדעס מאל דו האסט א פרוי וואס דו טארסט נישט וואוינען מיט זי, גייט מיר נישט אן ווי אזוי די איסור איז געקומען צושטאנדע, זאלסטו וויסן, די העראה, דאס מאכט שוין אז די מאן און פרוי האבן געוואוינט צוזאמען, דא הייבט זיך שוין גלייך אן די איסור, איך מוז נישט האבן קיין בעילה. ווי ווייס איך? פון צוויי פסוקים צוזאמען. צוויי פסוקים וואס לכאו' האבן בכלל גארנישט אין common, נאר די געדאנק איז אז מ'רעדט דא פון א פרוי וואס איז אסור, און איך זע אין ביידע פסוקים זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן, העראה איז אסור, לערן איך פון דארטן לכל שאר איסורים, לכל שאר עריות, העראה דאס מאכט שוין די איסור, און פון דעם לכאורה מיט די צוויי פסוקים בין איך יעצט א געהאלפענער, קען איך לערנען לכל התורה כולה, קען איך לערנען פאר שאר עריות. נאר מתקיף לה רב אחא בריה דרב איקא, געקומען רב אחא בריה דרב איקא, און ער זאגט איין מינוט, די combination איז גארנישט אזוי גלאטיג ווי דו מיינסט, ווייל איך קען דיר זאגן מה לנידה ואשת אח, שכן אין להם היתר בחיי אותן. דאס הייסט, ווי לאנג די פרוי, זי איז זי איז שופעת דם, אויב אזוי, די היתר קומט קיינמאל נישט אוועק, דאס הייסט, זי ווערט קיינמאל נישט מותר ווי לאנג די דם איז דא. אזוי אויך, לאמיר זאגן, אשת אח, ווי לאנג די ברודער לעבט, איז קיינמאל נישט דא א היתר אז די צווייטע ברודער זאל יעצט קענען חתונה האבן מיט זיין שוועגערין, ווייל דער וואס create די איסור, אינעם ערשטן פסוק, ווער create די איסור? ווער מאכט זי פאר א נידה? די דם. אינעם צווייטן פסוק, די ברודער וואס האט חתונה געהאט מיט דער פרוי, ער create דעם איסור. ווילאנג זיי צוויי זענען דא, סיי די דם און סיי די ברודער, ווערט די פרוי קיינמאל נישט מותר. און אויב אזוי קען זיין דווקא אין אזא פאל, זאלסטו וויסן, אין אזעלכע סארט פעלער זאגט מיר די תורה, העראה דאס אליינס מאכט שוין דעם איסור. תאמר באשת איש, קען אבער זיין באשת איש, שכן יש לה היתר בחיי אותה. ווער איז געווען דער וואס האט ארויפגעלייגט א איסור אשת איש? איר מאן. אבער די מינוט וואס די מאן האט זי געגעבן א גט, הגם ער איז נאך דא אויפן וועלט, ער האט זיך נישט געטוישט, ער איז נאך דא, נאר גראדע האט ער איבערגעגעבן א צעטל, האט איר איבערגעגעבן א גט, אויף איינמאל יעצט ווערט זי אויס אשת איש, און איך מעג זי נעמען. און אויב אזוי קען דאך זיין אז ווען איז געזאגט געווארן די חומרא אז בהעראה, דעמאלס מיינט שוין א ביאה, דאס איז דווקא ווען די איסור, ער איז דער וואס האלט צוריק די פרוי, די איסור קען מען זיין אמאל די דם, אמאל קען זיין די ברודער וואס לעבט נאך, און ממילא די פרוי קען איך נישט נעמען ווייל די ברודער לעבט נאך, אדער איך קען נישט נעמען די פרוי ווייל זי איז א נידה ווייל די דם איז נאך דא. אבער יעדעס מאל וואס באמת די איסור קען נאך אלץ דא זיין, און נאך אלץ pose ט ער מיר נישט קיין threat, נאך אלץ מאכט ער מיר נישט קיין פראבלעם און איך קען נעמען די פרוי, ווי למשל ביי אשת איש, ווען ער זאל זי גט'ן קען איך דאך אוודאי נעמען די פרוי, קומט דאך אויס ער וואס איז געווען לכתחילה א איסור איז שוין מער נישט קיין פראבלעם, ער, לכתחילה געווען אסור, האט אבער געגעבן א גט, יעצט מעג איך הגם ער עקזיסטירט נאך. קען זיין אז דאס פאלט נישט אין די זעלבע קעטעגארי ווי נידה, קען זיין דאס פאלט נישט אין די זעלבע קעטעגארי ווי אשת אח, און אויב אזוי קען איך דיר ווייטער מחלק זיין און זאגן קוק אהער, ווען זאג איך דיר אז העראה בעלמא, אז די העראה דאס מאכט שוין די איסור, דאס איז נאר אז ווילאנג די איסור איז דא קען איך זי נישט גיין נעמען, אבער אין א פאל וואס די איסור קען נאך זיין דא, און דאך קען איך נעמען די פרוי, יא, נאך נעמען נאך א גט, אבער עס איז דא אזא מציאות, קען זיין די הלכה איז אנדערשט, און קען זיין אזא סארט פאל, העראה אליינס נישט גענוג, עס מוז זיין א געהעריגע ביאה, און גיין לערנען אויב אזוי פון די צוויי פסוקים צו שאר כל העריות, קען איך דיר אפשר אפפרעגן און זאגן מען קען נישט. יעצט אמר ליה רב אחא מדיפתי לרבינא, רב אחא מדיפתי האט געזאגט צו רבינא איך הער וואס דו ווילסט דא פרעגן, און דו ווילסט טרעפן עפעס א צד השווה אין די צוויי אין די צוויי פסוקים, כדי צו זאגן די לימוד צו שאר כל העריות קלאפט נישט, קען איך דיר אבער פרעגן, אטו נידה ואשת אח בחיי אותן הוא דאין להם היתר, אבל לאחר מכן יש להם היתר? כאילו דו קוקסט אן די דם. די מינוט וואס די דם איז דא, איז קיינמאל נישט דא קיין היתר פאר זי. ווילאנג דער ברודער האט נאך זיין פרוי, איז פאר די נעקסטע ברודער איז קיינמאל נישט דא קיין היתר פאר זי. פרעגט ער, עס האט גארנישט צו טון מיטן דם. די איסור פארוואס די פרוי איז אסור איז נישט וועגן די דם. די איסור פארוואס איך מעג נישט נעמען מיין ברודער'ס פרוי איז נישט וועגן דעם ברודער. און אויב אזוי לכאורה דו קוקסט עס אן אביסל פאלש. און פאר דעם טענה'ט ער נידה, דו ווייסט פארוואס א פרוי איז ווען זי איז א נידה איז זי אסור, ווייל ביומא תליא מילתא. לאמיר זאגן די דם איז שוין אוועקגעגאנגען די ערשטן טאג, מיינט נישט יעצט אז זי איז אויס נידה, זי בלייבט א נידה פאר די גאנצע 7 טעג. אויב אזוי ס'איז נישט די דם, ס'איז נישט די איסור, און באמת קענסטו אמאל האבן די איסור איז מער נישט דא, דאס הייסט די דם איז שוין מער נישט דא, אבער די איסור בלייבט נאך אלץ. און פאר דעם קען איך דיר אויך זאגן, אשת אח, לאמיר זאגן מיין ברודער'ס פרוי, בבנים תליא רחמנא, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, אז אויב האט ער קינדער, דעמאלטס מעגסטו זי נישט נעמען, אויב האט ער נישט קיין קינדער, דעמאלטס מעג איך זי נישט מעג איך זי יא נעמען. אין אנדערע ווערטער, עס האט נישט צו טון צו די ברודער לעבט צו די ברודער לעבט נישט, עס האט צו טון איז דא קינדער צו נישט דא קינדער. און פאר דעם די וועג וואס דו האסט דא געשטעלט די קשיא, לכאורה איז נישט ממש אז ווילאנג די איסור איז דא, ווילאנג די דם איז דא איז די איסור דא, ווילאנג די ברודער איז דא איז די איסור דא, ניין, ס'האט נישט מיט דעם, ער איז נישט דער וואס מאכט די איסור, די דם איז נישט דער וואס מאכט די איסור. און ממילא זאגט אים אלא איתפריך הכי, דו ווילסט פרעגן, איך האב הנאה פון די וועג ווי דו פרעגסט, אבער דו קענסט בעסער פרעגן, און פאר דעם זאגט ער אלא איתפריך הכי פרעג אזוי. מה לנידה ואשת אח, שכן אין אוסרן מתירן. זאלסטו וויסן, מה דאך, איך וועל דיך ברענגען א צד השווה צווישן די צוויי פסוקים. דו ווייסט וואס די צד השווה איז? אז מה לנידה ואשת אח, שכן אין אוסרן מתירן. ס'איז נישט דער וואס האט created דעם איסור איז וואס געבט דיך יעצט דעם היתר. אין אנדערע ווערטער, ביי דם, ס'איז נישט די דם וואס create ווען די דם איז אוועקגעגאנגען, אופס, יעצט ווערט זי מותר. ס'איז נישט די ברודער וואס די מינוט וואס די ברודער לעבט שוין נישט, אה, יעצט קענסטו נעמען די פרוי. און ממילא קען איך דיר זאגן דווקא אין אזא סארט פאל וואס די איסור וואס האט באשאפן דעם איסור לכתחילה איז נישט דער וואס געבט שפעטער דעם היתר, און ממילא קען זיין דווקא אין אזא סארט פאל, דעמאלס זאגט די תורה יעדעס מאל ווען דו האסט א איסור, וואס די איסור איז נישט דער וואס איז בכח אויף צוריק צו עפענען דעם איסור, נאר ס'איז גראדע א זייטיגע זאך, די סארטן פרויען, אין יענע סארט פעלער זאג איך דיר מיט תאורה אליינס, דאס מיינט שוין אז ס'איז דא א איסור. אבער תאמר באשת איש, מה שאין כן באשת איש, שאוסרה מתירה, דער מאן וואס ער האט גענומען די פרוי, און איך אלס פרעמדער קום יעצט נעמען די פרוי, איז ווער האט created דעם איסור? די שליסל האט אין די האנט דער מאן, און ער קען צוריק עפענען דורך דעם וואס ער געבט א גט. און ממילא קומט אויס, די איסור אליינס איז דער וואס האט פארמאכט און וואס האט זיך געעפנט. לאמיר עס אביסל פארגלייכן צו דם נידה. דם נידה, די מינוט וואס זי באזעט דם, די דם פארשפארט יעצט, די פרוי קענסטו איר נישט נעמען, זי איז א נידה. ווער עפנט צוריק יא די פרוי קען מיר יעצט יא נעמען, איז ווען 7 טעג גייט אדורך. און ממילא אפילו די דם איז אוועקגעגאנגען די ערשטן טאג, איך מוז נאך אלץ ווארטן 7 טעג. די זעלבע זאך איז אויך די ברודער. ווען דער ברודער האט יעצט חתונה געהאט מיט דער פרוי, אויף איינמאל ווערט זי יעצט אסור פארן צווייטן ברודער. יעצט, אויב ס'איז דא, ווער איז די שליסל וואס עפנט עס? אויב שטארבט ער אן א קינדער, מעגסטו זי נעמען. אויב שטארבט ער מיט קינדער, דעמאלטס מעגסטו זי נישט נעמען. אין אנדערע ווערטער, ס'איז נישט דער ברודער וואס קאנטראלירט ווען מעג די ברודער, ווען מעג דער צווייטער ברודער נעמען די פרוי. און מילא, דאס איז די צד השווה צווישן דם, דאס איז די צד השווה צווישן אשת אח. ממילא קומט אויס, אז דווקא אין די פעלער, דווקא אין די צוויי, זאגט מען תורה, זאלסטו וויסן מיט תאורה דאס אליינס מאכט שוין א איסור. אבער יעדעס מאל וואס די שליסל ליגט אין דעם זעלבן מענטש וואס האט געלייגט דעם איסור, ווי למשל א נארמאלע אשת איש, וואס אוודאי דער מאן האט זי גע'אסר'ט און ער איז בכח צוריק צו עפענען נאכדעם וואס ער געבט א גט, קען זיין דארטן די הלכה אנדערש, און קען זיין דארטן נאר מיט ביאה אליינס אסר'ט עס. און ממילא גייען ווייטער נוצן די צוויי פסוקים און זאגן פון די צוויי פסוקים האסטו יעצט א ראיה צו שאר כל העריות, קען איך דיר זאגן אפשר אז נישט. און אויב אזוי קומט עס ווייטער צוריק אז דו ווילסט נוצן פסוקים, און דו האסט געהאט דריי פסוקים פריער, וואס יעדע פסוק פאר זיך אליינס העט מיר נישט העלפן, א combination פון צוויי פסוקים העלפט מיר אויכעט נישט. שטיי איך יעצט ווייטער, און איך ווייס ס'איז טאקע דא געוויסע פעלער וואס די תורה זאגט מיר זייער קלאר זאלסטו וויסן, מיט תאורה אליינס, יא, דאס create דעם איסור, דאס מאכט אז די פרוי, מאן, ענק האבן געוואוינט צוזאמען. אבער נישט אין יעדן פאל, נישט אויף שאר כל העריות. ווילסט לערנען אויף שאר כל העריות ווי אזוי פונקטליך? ווילסט צוזאמשטעלן צוויי פסוקים? יעדעס מאל ווען דו האסט צוזאמגעשטעלט צוויי פסוקים, האב איך געטראפן עפעס א צד השווה אין די צוויי פסוקים, וואס prevent מיך צו לערנען פאר יעדע שאר עריות. און אויב אזוי שטיי איך ווייטער צוריק יעצט ווי איך האב אנגעהויבן. ווי ווייס איך אז ביי יעדע עריות, העראה אליינס, דאס מאכט שוין כאילו מאן און פרוי האבן געוואוינט צוזאמען. דריי פסוקים, נישט יעדע פסוק פאר זיך אליינס, נישט combined וועט עס העלפן, און אויב אזוי שטיי איך לכאורה יעצט צוריק, ווי ווייס איך ביי שאר עריות? אז ס'איז דא א איסור בהעראה. און פאר דעם זאגט די גמרא ווייסטו וואס, לאמיר צוריק אנהייבן פון פריש און לאמיר דא ברענגען א נייע פסוק אינגאנצן. אלא אמר רבי יונה, פאר דעם זאגט רבי יונה ואיתימא רב הונא בריה דרב יהושע, אמר קרא די תורה זאגט אונז, כי כל אשר יעשה מכל התועבות האל האלה ונכרתו הנפשות העושות. די תורה לייגט מיר צו זאלסטו וויסן מכל התועבות האלה. מען רעדט דארט אין דעם פסוק אין אחרי מות, נאכדעם וואס איך האב א גאנצע ליסט פון אלע עריות, זאגט מיר תורה זאלסטו וויסן, ס'איז דא דא א צד השווה. כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה, דו נעמסט איינע פון די אלע זאלסטו וויסן, ונכרתו הנפשות העושות מקרב עמם. אבער די תורה איז דא מקיש הוקשו כל העריות כולן לנידה. די תורה איז דא מקיש אלע, און אויף דעם פאל יעצט כדי צו ברענגען אונזער ראיה, זאג איך דיר היות די תורה האט דאך גענומען די גאנצע ליסט און מקיש געווען אלע צוזאמען, לאמיר יעצט נעמען די נידה און לאמיר זי טאקע מקיש זיין צו אלע אנדערע עריות. און איך וועל דיר זאגן, מה נידה בהעראה, אזוי ווי ביי נידה ווייס איך דאך קלאר שטייט אין פסוק, האט מען שוין געזען בהעראה בעלמא, דאס אליינס מאכט שוין אז מען האט געוואוינט צוזאמען, אף כל בהעראה, אבער אזוי זאלסטו וויסן אויכעט, יעדער וואס שטייט אין די ליסט, שאר כל העריות, איז אויכעט דאס ס'הייבט זיך אן גלייך, נישט נאר ביי ביאה, נאר בהעראה בעלמא, מען האט געוואוינט אביסל צוזאמען, זאלסטו וויסן דאס מאכט די איסור. ווי ווייס איך? ווייל איך גלייך זיי אלע צו צו נידה. ווי אזוי מיט וועלכע כח קען איך זיי אלע צוגלייכן? אפשר איז דא א קוק יעדער האט זיך זיינע חומרות זיינע קולות זיינע שפעציאליטעטן וואס אנדערע האבן נישט. זאג איך יא ביסט גערעכט טאקע. יעדער האט זיך זיין עקסטער כח אין זיך וואס די אנדערע האט נישט. און פאר דעם פיקסטו ארויס איינס זאגן אוי דאס קען איך לערנען. ניין ניין דאס אליינס וואלט נישט געווען גענוג שטארק. און פון דעם די אלע דריי פסוקים וואס מען האט געהאט געברענגט ביז יעצט האבן מיר גארנישט געהאלפן. נאר היות די תורה איז א אלע מקשה, ווען די תורה זאגט מיר כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה, זאגט מיר די תורה זיי מקיש דעם גאנצן פעקל, נעם זיי אלע אפילו יעדער האט חומרות און מעלות און חסרונות, זאלסטו וויסן האלה, איך לייג זיי אלע צוזאמען, אה, לערן איך יעצט פיין, לאמיר נעמען נידה, וואס דארטן שטייט דאך קלאר אז מיט העראה, דאס אליינס מאכט שוין איסור, זיי עס מקיש צו אלע אנדערע, און אזוי זאלסטו וויסן יעדער איינער, די מינוט וואס ס'איז שאר עריות, מ'גייט דא וואוינען צוזאמען און אויף א וועג פון העראה, זאלסטו וויסן גלייך איז מען עובר, און מ'דארף נישט האבן קיין ביאה, און אויב אזוי האט דו עס געזוכט די ראיה, לאז אפ די דריי פסוקים, פון דעם פסוק, פון דעם היקש, פון דא קען איך יעצט ארויסלערנען צו יעדעם איינעם, אז העראה דאס אליינס איז שוין גלייך די איסור. נאר מיט דעם וואס מ'האט יעצט באמת גענומען די דריי פסוקים וואס מ'האט פריער דערמאנט און זיי כאילו איגנארירט, אויב אזוי פרעגט די גמרא יעצט א פשוט'ע קשיא, ואלא נידה דכתיב גבי אשת אח, למה לי? לאמיר יעצט אויב אזוי צוריק גיין, די פסוק פון נידה אליינס דאס פארשטיי איך, ווייל אלע גייען לערנען פון דארטן, ווי אזוי דורכ'ן היקש. אבער לאמיר יעצט נעמען א פסוק פון ואיש אשר יקח את אשת אחיו נידה היא, וואס דארף איך האבן דעם פסוק, למה לי? און אויף דעם זאגט די גמרא לכדרב הונא, דאמר רב הונא, רמז ליבמה מן התורה מנין, ווי ווייס איך דעם רמז פאר יבמה? די גמרא שטעלט זיך גלייך אפ, וואס מנין, וואס דו פרעגסט מיר אמת'דיג אזא סארט שאלה, יבמה, די שוועגערין, וואס? הא כתיב שטייט דאך אין פסוק, יבמה יבא עליה, תורה זאגט אונז דאך יבמה יבא עליה, און ממילא די תורה אליינס רעדט דאך פון יבום. זאגט די גמרא ניין, אלא רמז ליבמה שהיתה בחיי בעלה מנין. מיין שאלה איז נישט געווען צו דיך סתם דעם דין פון יבום מיט די גאנצע דין הלכות, אוודאי דאס האסט די גאנצע פרשיות פון דעם, נישט דאס האב איך געמיינט צו פרעגן. וואס איך האב געמיינט צו פרעגן אלס פשוט א שוועגערין, ווען איך וויל גיין וואוינען מיט מיין שוועגערין נאכדעם וואס מיין ברודער האט זי גע'גט. אין אנדערע ווערטער, איך האב ראובן שמעון, ראובן האט חתונה געהאט צו א פרוי, ראובן האט יעצט גע'גט זיין פרוי, יעצט שמעון וויל חתונה האבן מיט זיין עקס שוועגערין לאמיר עס רופן, ווי ווייס איך אז דאס קען איך נישט טון? מנין? און אויף דעם זאגט די גמרא, okay א מינוט, דאס איז דיין שאלה? און דו ווילסט נוצן דעם פסוק וערות אחותו, sorry, דו ווילסט נוצן דעם פסוק פון ואיש אשר יקח את אשת אחיו צו זאגן אה דו מעגסט נישט נעמען דיין עקס שוועגערין? פרעג איך דיר וואס עפעס? האי סברא היא, דאס איז דאך פשוט, דאס קען איך ארויסלערנען פון א סברא, איך דארף נישט האבן קיין פסוק דערפאר, ווייל מדאמר רחמנא לאחר מיתת בעלה שריא, די תורה זאגט מיר דאך די גאנצע פרשה פון יבום, וואס די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן דו מעגסט נעמען דיין שוועגערין, אויב די ברודער איז געשטארבן אן א קינדער דעמאלטס קענסטו זי נעמען, מכלל אבער זעה איך דאס איז דווקא ווייל די ברודער איז געשטארבן און ער האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, אט דעמאלטס מעגסטו נעמען דיין שוועגערין. קען איך אבער אויסלערנען די בחיי בעלה, אויב לאמיר זאגן די ברודער האט נאר גע'גט זיין פרוי, איז אוודאי האסטו נישט קיין option יעצט צו נעמען דיין עקס שוועגערין, איז אויב אזוי וואס דארף איך עס האבן די פסוק? דו ווילסט מיר זאגן ואיש אשר יקח את אשת אחיו מיינט מען צו זאגן, יא דער ברודער האט גע'גט די פרוי, וואלט איך יעצט געמיינט דער צווייטער ברודער קען יעצט נעמען די פרוי, זאג איך דיר ניין דו קענסט נישט. דאס דארף איך נישט האבן. דאס דארף איך האבן די פסוק? לכאו' איז א סברה, דאס קען איך אויסלערנען. דו זעסט דאך ווען מעג איך נעמען א שוועגערין דווקא אין א פאל פון יבום, הא נישט אין א פאל פון יבום מעג איך אוודאי נישט. אויב אזוי וואס דארף איך האבן דעם פסוק? נאר די גמרא קלערט ודילמא לאחר מיתת בעלה מצוה, בחיי בעלה רשות, זאגט די גמרא וואס עפעס? דו זאגסט מען קען עס אויסלערנען פון א סברה אליינס פון פון יבום, זאגט ער ווער זאגט? אפשר טאקע די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן לאחר מיתת בעלה, די מאן איז געשטארבן די ברודער איז געשטארבן אן א קינדער, דעמאלטס אוודאי דא א מצוה, גיי יא, זאלסטו גיין מאכן יבום, אבער בחיי בעלה, אויב אבער למעשה די ברודער האט גע'גט זיין פרוי און ער לעבט נאך, קען זיין ס'דא א רשות, די תורה זאגט אז דו ווילסט קענסטו נעמען, און ממילא דארף איך טאקע האבן א פסוק וואס זאגט ניין דו מעגסט נישט, ואי נמי לאחר מיתת בעלה אין, וואלט אפשר קענען זאגן אנדערש, ווייסטו וואס טאקע ביסט גערעכט אז לאחר מיתת בעלה, יא, דעמאלס טאקע דא א מצוה, היות די ברודער איז געשטארבן אנע קינדער דארפסטו נעמען די שוועגערין, בחיי בעלה לא, און טאקע קענסטו מאכן א סברה okay, ווען איז די היתר דווקא ווען די ברודער איז געשטארבן אנע קינדער דעמאלס מעג די יעצט צווייטע ברודער זי נעמען, אבער אויב לאמיר זאגן ער איז נישט געשטארבן אין אזא סארט פאל נאר האט זי גע'גט טאקע איז אסור, אבער ולאו הבא מכלל עשה עשה, אבער ווי שטארק איז די איסור ווען די צווייטע ברודער זאל יעצט נעמען זיין עקס שוועגערין? קען זיין, okay, ס'איז נישט דא קיין כרת אויף דעם, ווייל ס'איז דאך נאר מכלל עשה, פארשטיי איך יעצט וואס איך טאר נישט טון, אויב אזוי קען זיין קיין כרת איז נישט דא. און פאר דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן אמר קרא זאגט מיר די תורה יעצט ואיש אשר יקח את אשת אחיו נדה היא. און ממילא זאגט די גמרא זאלסטו וויסן אז דו ווילסט מיר קומען זאגן איך קען עס אויסלערנען אה ווייל איך האב א סברה, ווי איך האב דיר יעצט מסביר געווען, די סברה איז בכלל נישט ריכטיג, און פאר דעם דארף איך אוודאי יא האבן דעם פסוק, איך דארף האבן דעם פסוק וואס די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן. דו שמעון, דו ווילסט יעצט גיין נעמען דיין ברודער'ס פרוי וואס ער האט זי גע'גט, זאלסטו וויסן ואיש אשר יקח את אשת אחיו נדה היא, און אויף אזוי ווייסט דו חייבי כריתות, דו טארסט זי נישט נעמען. נאר אויף דעם ווייטער ווי לערן איך עס פון דא פונעם פסוק, וכי אשת אחיו נידה היא, ווייל באמת קענסט דאך קלערן די תורה לייגט צו די ווערטער נידה היא, וואס איז זי דען טאקע א נידה וואס זי איז שופעת דם א גאנצע צייט, אלא כן נידה נאר וואס כ'וויל דיך אויסלערנען נאך מער ווי דאס איז אזוי ווי א נידה, מה נידה אף על פי שיש לה היתר לאחר מכן, אפילו א נידה וואס באמת נאכדעם וואס זי איז אויס נידה וואלסטו געזאגט okay אוודאי די מאן מעג יעצט צוריק וואוינען מיט זיין פרוי וואס זי איז אויס נידה. נו אויב אזוי וואלסטו געמיינט בשעת איסורה בכרת, אבער בשעת אוודאי בשעת זי איז נאך א נידה איז אוודאי ווען די מאן זאל וואוינען מיט זי איז זי בכרת, איז אף אשת אח נמי אזוי וויל איך דיר אויסלערנען זאלסטו וויסן ביי אשת אח איז אויך אזוי אף על פי שיש לה היתר לאחר מכן, הגם ס'איז דא אמאל א מציאות וואס דו מעגסט יא חתונה האבן מיט דיין שוועגערין, פארוואס ווייל די ברודער איז געשטארבן אן א קינדער, אבער זאלסטו וויסן בחיי בעלה בכרת, אויב אבער זאלסטו וויסן דיין ברודער האט פשוט געגעט זיין פרוי, ער האט נישט געווען, ער איז נישט געווען צופרידן מיט זי, אבער די צווייטע ברודער די שמעון די חלש, די וועסט זי יא נעמען, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן ואיש אשר יקח את אשת אחיו, נידה היא, יא ס'איז דא אמאל א פאל וואס דו מעגסט זי נעמען, דאס איז אבער נאר ווען די ברודער וואלט יעצט געשטארבן אן א קינדער, אבער אין דעם פאל סתם דו ווילסט זי נעמען ווייל ער האט זי גע'גט, זאלסטו וויסן נידה היא, אויף אזוי ווייט האסטו דא חייבי כריתות, זאלסטו וויסן דו טארסט זי נישט נעמען און אויב גייסט זי יא נעמען, זאלסט נישט קומען מיט סברות און זאגן עס איז נאר א עשה און אויב אזוי נישט דא קיין, ניין ניין ניין, נידה היא זאלסטו וויסן, אזוי ווי די נידה, אזוי ווי די נידה בשעת איסור איז חייבי כריתות, און אמאל איז דא טאקע צייט וואס איז מותר, ווען זי ווערט אויס נידה, דא אויך די זעלבע זאך, ס'איז דא טאקע אמאל א צייט וואס דו מעגסט זי נעמען, אבער אויף א נארמאלע פאן ווייל ער האט זי פשוט גע'גט, זאלסטו וויסן און דו גייסט זי נעמען, נידה היא זאלסטו וויסן, חייבי כריתות ביסטו עובר. איז האבן מיר מסדר געווען דעם ערשטן פסוק. נאר פרעגט די גמרא יעצט, אלא הערה דכתיב גבי אחות אב ואחות אם למה לי? לאמיר יעצט גיין צום צווייטן פסוק. אונז האבן דאך געהאט נאך א פסוק, וערות אחות אמך, ואחות אביך לא תגלה, כי שארו הערה. יעצט ווייטער, צו זאגן אז די תורה וויל מיר קומען מגלה זיין אז הערה דאס אליינס מאכט שוין א איסור, דאס ווייס איך שוין פון פריער. אונז האבן דאך שוין געזאגט, כל התועבות האלה. און אויב אזוי ווייס איך שוין פונעם היקש. אלא מאי וואס וויל מיר די תורה דא אויסלערנען מיט דעם פסוק? און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן לכדבעי מיניה רבינא מרבא, אזוי ווי רבינא האט געפרעגט פון רבא, איז זיין שאלה געווען המערה בזכר מהו, ווען א מאן מיט א מאן זאלן וואוינען צוזאמען אבער נאר העראה, וואס איז דעמאלס, איז אויך דא איסור צו נישט? און אויף דעם פרעגט ער וואס, דו פרעגסט מיר אזא שאלה, דאס ווילסטו נוצן דעם פסוק פאר? וואס, בזכר? משכבי אשה כתיב, באמת די תורה אליין זאגט דאך שוין, ואת זכר לא תשכב משכבי אשה תועבה היא, די תורה נוצט דעם ווארט משכבי אשה, דאס מיינט צו זאגן ס'האט די זעלבע דינים, און אויב אזוי אזוי ווי ביי משכבי אשה אוודאי ווייסט מען דאך יעצט אז העראה אליינס, דאס אליינס מאכט שוין איסור, אויב אזוי ביי א זכר איז אויך די זעלבע זאך, אויב אזוי קענסטו מיר נישט קומען זאגן אה די פסוק לערנט מיר אזא סארט זאך. און אויב אזוי לאמיר דיר נאכאמאל פרעגן צוריק, די תורה האט מיר געברענגט א פסוק וערות אחות אמך ואחות אביך לא תגלה, פארוואס כי שארו הערה? וואס קען מיר די תורה דא אויסלערנען? וואס וויל די תורה מיר דא צולייגן? העראה? דאס ווייס איך שוין. אלא מאי עפעס מוז דאך ליגן דא אינעווייניג. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן וואס ליגט אין דעם איז, אלא המערה בבהמה מהו. ווען א מענטש זאל וואוינען מיט א בהמה, אויף אזא סארט וועג פון העראה, דא האב איך א שאלה מהו, און דאס קען מען אויסלערנען אין דעם פסוק. אבער אמר ליה פרעגט אים, אמר ליה זאגט ער צו אים, אם אינו לענין העראה דכתיבא, גבי אחות אב ואחות אם, דאתיא ברישא מדרבי יונה, תנהו לענין ענין להעראה דבהמה. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער זאגט אים, הגם דו קוקסט אן דעם פסוק, באמת ליגט עס בכלל נישט דא אינעם פסוק, דא אין דעם פסוק ווערט נישט די ווארט ווערט נישט דערמאנט קיין ווארט פון א בהמה, אבער זאלסטו וויסן, היות לגבי דעם איסור, לגבי מענטשן וואס וואוינען צוזאמען ווייס איך דאך שוין, כל התיבות האלה, אויב אזוי זאלסטו וויסן, האב איך דא באמת א איבריגע ווארט וואס די תורה זאגט מיר נאכאמאל העראה, און אויב אזוי דארף איך פארשטיין לגבי וועם באציט זיך עס. אלא מאי מוז זיין דאס איז לגבי די בהמה. יעצט פאר מען לערנט עס ארויס פונקטליך, על איך דיר זאגן קוק אהער. לכאורה, דו נוצט מיר א פסוק דא. וואס דו זאגסט מיר אזוי, די תורה אסר'ט מיר אוודאי וערות אחות אמך און אחות אביך וואס זיי זענען אסור. און אויב גייסטו וואוינען מיט אזא סארט פרוי, דו גייסט נעמען דיין טאטע'ס שוועסטער, גייסט נעמען דיין דיין מאמע'ס שוועסטער, אוודאי דא חייבי כריתות. יעצט די תורה לייגט מיר צו נאך א ווארט העראה, וואס די תורה וויל מיר מגלה זיין זאלסטו וויסן ווען דו גייסט וואוינען מיט א בהמה, אפילו ס'איז העראה, דאס אליינס מאכט שוין א איסור. איך הער. אבער איין מינוט, פרעגט די גמרא פאר מ'וועט א מינוט אריינגיין אין דעם לימוד בכלל און פארוואס נוץ איך דעם פסוק צו לערנען פאר די בהמה, מכדי בהמה חייבי מיתות בית דין היא. די הלכה איז דאך ווען א מענטש וואוינט מיט א בהמה איז דאס חייבי מיתות בית דין. נו אויב אזוי מאי טעמא כתיב להעראה דידה גבי חייבי כריתות. אחות אמך אחות אביך וואס חייבי כריתות. גיין און וואוינען מיט א בהמה איז מיתת בית דין. און דו ווילסט מיר זאגן די מיתת בית דין האט א חלק א פרט וואס איז דארטן אינעווייניג באהאלטן פון העראה, אז זאלסטו וויסן ווען דו וואוינסט מיט אזא סארט בהמה אויף א דרך פון העראה זאלסטו וויסן דא א איסור פון מיתת בית דין, אבער דו נוצט דעם ווארט העראה אין א פאל וואס איז נאר דא איסור כרת. און אויב אזוי פרעג איך דיר אז דו ווילסט שוין מיר מגלה זיין אז ביי א בהמה די איסור הייבט זיך שוין גלייך פון העראה, אויב אזוי ליכתוב גבי מיתת בית דין, נעם איינע פון די פעלער פון מיתת בית דין, פאק אריין דארטן דאס ווארט העראה, און אויב אזוי לערן אונז דאס פאר בהמה, אבער פון וואו קומסטו אריין דא ונילף מיתת בית דין ממיתת בית דין? פארוואס נוצטו אבער א פסוק וואס רעדט פון חייבי כריתות און דו באהאלטסט עפעס א זאך וואס איז נוגע לגבי מיתת בית דין? און אויף דעם ענטפערט די גמרא איידי דכוליה קרא לדרשה אתיא, זאלסטו וויסן וויבאלד די גאנצע פסוק קומט שוין פאר א דרשה, כתיב ביה נמי הא מילתא לדרשה. תירוץ איז, דו ווייסט ווי אזוי איך קום אן דא צו א בהמה, און דו ווייסט פארוואס ווערט באהאלטן א חייבי כריתות, תירוץ איז, באמת די גאנצע פסוק וואס דו האסט דא, דער פסוק וואס שטייט אין פרשת קדושים, איז באמת א פסוק וואס איך דארף דרש'נען. אין אנדערע ווערטער, די גאנצע פסוק איז שוין א לימוד. די גאנצע פסוק קומט מיר עפעס מער זאגן ווי סתם וואס דו זעסט דא. ווי מ'וועט זען באלד, אז באמת די גאנצע איסור צו גיין וואוינען מיט'ן טאטנ'ס שוועסטער מיט'ן מאמע'ס שוועסטער, איז באמת שוין א פסוק וואס מ'האט שוין געלערנט אין פרשת אחרי מות. און אויב אזוי ווי די תורה חזר'ט דאס איבער נאכאמאל פרשת קדושים, מוז זיין די גאנצע פסוק לערנט מיך עפעס אויס א ספעציעלע לימוד. און איידער כ'האב שוין דא א גאנצע פסוק וואס לערנט מיר אויס עפעס א געוויסע לימוד, ווייסט וואס, לאמיר אריינפאקן נאך עפעס א לימוד. וואס איז די צווייטע לימוד? העראה, אז ביי א בהמה זאלסטו וויסן העראה איז אויכעט אסור. און אין הכי נמי ביי בהמה איז דא מיתת בית דין. און באמת וואלט אפשר געווען מער פאסיג איך זאל עס אריינשרייבן אויך אין א מיתת בית דין פאל. נאר איידער כ'האב שוין דא א גאנצע פסוק וואס קומען לדרשה, ווייסטו וואס, לאמיר דאס אויך דא אריינלייגן, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן ווען די תורה שרייבט מיר כי את שארו הערה, העראה דא וואו רעדט רעדט זיך באמת פון די בהמה, און זאגט מיר זאלסטו וויסן ווען דו גייסט וואוינען מיט א בהמה וואס אויף דעם דא מיתת בית דין, די מינוט איז געמאכט העראה זאלסטו וויסן, דעמאלס גלייך ביסטו עובר. יעצט אויב דו האסט מיר יעצט אנטפלעקט אז דער פסוק קומט מיר פאר א דרשה, אויב אזוי פרעג איך דיר יעצט okay, מאי דרשה? לאמיר יעצט נעמען דעם פסוק, לאמיר פארשטיין וואס בכלל לערן איך דא ארויס פון דעם פסוק. און אויף דעם זאגט די גמרא קוק אהער דתניא. אז דו קוקסט אריין אין פרשת אחרי מות, שטייט שוין דארטן ערות אחות אביך לא תגלה. און באמת די פסוק ווייטער שטייט ערות אחות אמך לא תגלה. דאס הייסט די תורה זאגט מיר שוין אין דעם איסור אז דעם טאטנ'ס שוועסטער קען איך נישט נעמען, די מאמע'ס שוועסטער קען איך נישט נעמען, די תורה זאגט מיר דאס שוין אין פרשת אחרי מות. און אויב אזוי דעם איסור ווייס איך שוין. so דער פסוק וואס מ'האט דא פריער דערמאנט אין פרשת קדושים איז א איבריגע פסוק, ווייל נאכאמאל זאגט מען נאכאמאל די זעלבע זאך. איז הגם באמת איך זעה אין פרשת קדושים אסאך מאל ווערט איבערגע'חזר'ט, זאגט מיר די תורה דארטן יעדעס מאל זאלסטו וויסן, איך ברענג דיר דעם איסור, אבער נישט וואס זיי האבן געטון נאר פשוט וועלכע שטראף מען באקומט. און ממילא די תורה וואלט נישט געדארפט שרייבן לא תגלה כי שארו הערה. תורה וואלט מען נאר געדארפט זאגן עוונם ישאו. ערות אחות אמך אחות אמך אוי אחות אביך, עוונם ישאו כדי צו וויסן okay דו באקומסט כרת אויף דעם. נאר די פאקט וואס די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן לא תגלה, איך לייג אריין נאכמאל דעם איסור דארטן אינעווייניג, כשארה הערה, אלא מאי די גאנצע פסוק איז באמת איבריג, די גאנצע פסוק קען מען דא עפעס אויסלערנען. יעצט, די מינוט וואס דו פארשטייסט אז דער פסוק איז איבריג, לאמיר א מינוט פארשטיין וואס גיי איך ארויסלערנען פון דעם. יעצט פאר איך וועל דיר מגלה זיין וואס איך טוה מיטן פסוק אין פרשת קדושים, לאמיר צוריק גיין צו אחרי מות, לאמיר אנקוקן וואס איז די איסור ווען איך נעם דעם טאטנ'ס שוועסטער, צו איך גיי נעמען דעם מאמע'ס שוועסטער. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, ווען די תורה זאגט מיר, זאלסטו וויסן, ערות אחות אביך לא תגלה, איז באמת, מיין טאטע קען האבן א שוועסטער, סיי דורך זיין טאטן, סיי דורכן מאמע'ס זייט. לאמיר דאס אנקוקן מיט א בילד. ווען איך אלס זון גדליה, איך האב מיין טאטן. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, גדליה דו טארסט נישט נעמען דיין טאטנ'ס שוועסטער. יעצט באמת די טאטע קען האבן א שוועסטער ווייל זיי האבן געהאט די זעלבע טאטע מאמע. ער קען אבער אויכעט האבן א שוועסטער וואס איז נאר דורך די זעלבע מאמע. ס'איז א האלב שוועסטער צו אים. יעצט ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, דיין טאטע'ס שוועסטער מעגסטו נישט נעמען. מיינט די תורה צו זאגן ביידע סארטן שוועסטערס, סיי א געהעריגע שוועסטער ס'הייסט דורכן טאטן, אדער סיי מיינט עס אויכעט ווען זי איז נאר א שוועסטער דורכן מאמע, דעמאלטס איז אויכעט אסור צו נישט? און אויף דעם קומט די גמרא מגלה זיין צו וויסן ווען די תורה זאגט אונז ערות אחותך ערות אחות אביך לא תגלה, מיינט עס בין מן האב און בין מן האם, ביידע צדדים, נישט קיין חילוק וויאזוי זי איז דיין שוועסטער, זאלסטו וויסן, דו אלס גדליה, דו אלס קינד, דו מעגסט נישט נעמען דיין טאטע'ס שוועסטער, נישט קיין חילוק ווי אזוי עס איז דיין טאטע'ס שוועסטער, צו עס איז נאר דורך איין צד, צו עס איז ביידע צדדים, צו עס איז דורכ'ן טאטע'נס צד, צו עס איז דורך מאמע'ס צד. און די זעלבע זאך איז אויך ווען די תורה זאגט מיר ערות אחות אמך לא תגלה, מיינט עס ווייטער די זעלבע זאך, דו קינד, דו וועסט נעמען דיין מאמע'ס שוועסטער. לכאורה מיינט עס צו זאגן ביידע צדדים, סיי טאמער ס'איז דיין מאמע'ס שוועסטער דורכ'ן טאטן, און אויך טאמער ס'איז דיין מאמע'ס שוועסטער נאך דורכ'ן מאמע'ס זייט. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט, אונז נעמען עס אן פאר אזא פשטות, אז נישט קיין חילוק וועלכע סארט טאטע'ס שוועסטער אדער מאמע'ס שוועסטער, פון ביידע צדדים איז דאס אסור. און אויף דעם קלערט די גמרא אתה אומר בין מן האב בין מן האם, אונז האבן אנגענומען אזוי פאר פשטות, סיי פון די טאטע'ס צד סיי פון די מאמע'ס צד, או אינו אלא מן האב ולא מן האם, אפשר ניין, לאמיר דא ברענגען ביידעס אויף איין בילד, מ'האט אויסגענומען דעם גדליה. קען זיין ס'איז נאר די טאטע'ס שוועסטער ווען ס'איז דורכ'ן טאטע'נס זייט, אבער טאמער ס'איז די טאטע'ס שוועסטער דורכ'ן מאמע'ס זייט דעמאלטס איז נישטא קיין איסור. קען זיין דורכ'ן מאמע'ס זייט, ווען ס'איז די מאמע'ס שוועסטער דורכ'ן טאטע'נס זייט איז אסור, טאמער ס'איז די מאמע'ס שוועסטער דורכ'ן מאמע'ס זייט, אפשר נישט אסור. און אויף דעם זאגט די גמרא, קוק אהער דו האסט א מורא'דיגע שאלה יעצט. און באמת איז ודין הוא, לאמיר דאס גיין צוגלייכן צו עפעס א צווייטע זאך, און לאמיר אויפזוכן וואס איז באמת די solution צו אונזערע שאלה. ווייל ודין הוא באמת קען איך דיר לערנען אזוי, חייב כאן, דא ביי די טאטע שוועסטער צו די מאמע שוועסטער אוודאי ביסטו אסור, וחייב באחותו. ס'איז אויך דא א איסור אז דו מעגסט נישט נעמען דיין אייגענע שוועסטער. און מה אחותו אזוי ווי ביי דיין אייגענע שוועסטער פארשטייסטו דאך זייער גוט, בין מן האב בין מן האם, אזוי ווי ביי דיין אייגענע שוועסטער, דו מעגסט נישט וואוינען מיט זי, גיי איך נישט מאכן קיין חילוק ווי אזוי זי איז דיין שוועסטער, צו זי איז נאר דיין שוועסטער דורכן טאטנ'ס זייט צו די מאמע'ס זייט צו דיין שוועסטער איז זי אסור. אויב אזוי אף כאן, אויב אזוי דא אויך ביים טאטן אדער מאמע'ס שוועסטער, איז בין מן האב בין מן האם, איז לכאו' די צייט צו זאגן, נישט קיין חילוק וועלכע צד זי איז דיין טאטע'ס ברודער, דיין טאטע'ס שוועסטער, אדער דיין מאמע'ס שוועסטער, נישט חילוק נאר דורכ'ן טאטן אדער נאר דורכ'ן מאמען אדער ביידע נישט קיין חילוק ווי עס איז, איז דאס אייביג אסור. ווייל איך לערן עס אויס פון זיין אייגענע שוועסטער. או כרך לדרך זו אדער אפשר קען איך זאגן ניין גיין צו א צווייטע מהלך. חייב כאן, דא אוודאי באחות אביך אדער באחות אמך איז אוודאי אסור. וחייב בדודתו, זיין מומע, איז דאך אויך אסור. און אויב אזוי קען איך דיר זאגן מה דודתו מן האב, אזוי ווי ביי אייגענע מומע, איז באמת די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, וועמענס מומע מעגסטו נישט נעמען, דאס איז דיין טאטע'ס ברודער'ס שוועסטער. ווי אזוי איז דען דיין טאטע'ס ברודער, ווייל ענק האבן געהאט די זעלבע טאטע. אבער אויב ס'איז די טאטע'ס ברודער'ס פרוי, דורכ'ן מאמע'ס זייט איז דאס נישט אסור. נאכאמאל, ווען דער גדליה וויל יעצט גיין נעמען די טאטע'ס ברודער'ס פרוי, און ווי אזוי איז די טאטע מיט זיין ברודער'ס ברודער'ס, דורכ'ן זעלבן טאטן, דעמאלס זאלסטו וויסן, זאגט מען די תורה דאס איז טאקע אסור, דאס איז דיין פעטער, דאס איז דיין מומע, און וועגן דעם גדליה מעג עס נישט נעמען. אבער אויב ס'איז די טאטע'ס ברודער, ווי זענען זיי ברודערס נאר דורכ'ן זעלבע מאמע, דעמאלס מעגסטו נעמען יענע פרוי. און אויב אזוי זעה איך דאך דארטן אז די תורה איז מיר מחלק ווי אזוי זענען דאס siblings, דורכן טאטנ'ס זייט צו דורכ'נס מאמע'ס זייט. ולא מן האם. אויב אזוי קען איך דיר זאגן אפשר אף כאן אזוי דא אויכעט איז אויב אזוי אפשר די זעלבע זאך מן האב ולא מן האם. און אויב אזוי האב איך יעצט דא א ערנסטע שאלה. ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, די שוועסטער פונעם טאטן, די שוועסטער פונעם מאמע מעגסט נישט נעמען. מיינט דאס ביידע צדדים, סיי עס איז א שוועסטער דורכן טאטן און אויכעט פון די מאמע, אדער ניין, אזוי ווי ביי די מומע איז דאס נאר דורכן טאטן, אויב אזוי דא אפשר אויכעט. און אויף דעם וועט די גמרא זאגן נראה למי דומה, לאמיר אביסל צוקוקן צו וועם פארגלייכט מען דאס מער, און פאר דעם זאגט די גמרא דנין איסור הבא מאליו, מאיסור הבא מאליו, ס'איז ענדערש צוצושטעלן אזוי ווי אחות אביך איז דאך אוודאי איסור הבא מאליו, דו האסט נישט אויסגעוועלט ווער דיין טאטע'ס שוועסטער זאל זיין, אזוי אויך זאלסטו וויסן ביי דיין אייגענע שוועסטער האסטו נישט אויסגעוועלט ווער דיין אייגענע שוועסטער איז, ואל תוכיח דודתו שאין איסור הבא מאליו, די מומע, די טאטע'ס ברודער'ס פרוי איז דאך נאר צוגעקומען דורך קידושין. און ממילא זאגט ער ס'איז מער צוגעגליכן צו זיין אייגענע שוועסטער, און אזוי ביי דיין אייגענע שוועסטער איז עס אסור מכל צד, וואלט אויך געדארפט זיין אסור מכל צד. או כלך לדרך זה, אדער אפשר ניין דארף מען גיין צו א צווייטע מהלך, דנין קרובי האב מקרובי האב, מ'דארף צושטעלן די קרובי האב, וואס דארטן רעדט מען דאך נישט מיינע קרובים נאר מיין טאטנ'ס, איך האב דא א שאלה מיין טאטע'ס שוועסטער, קען איך אויך ארויס לערנען פון מיין טאטע'ס שוועגער ס'הייסט מיין טאטע'ס ברודער'ס פרוי, ואל תוכיח אחותו שקרובה עצמו, און ממילא האב איך דא א מורא'דיגע שאלה. איז לאמיר נאכאמאל צוריק גיין צו אונזערע שאלה. ווען אונז האבן דא גע'אסר'ט די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, ערות אחות אביך ס'איז אסור. וועם רעדט מען דא וועלכע שוועסטער פונעם טאטן רעדט מען דא? איז עס נאר די טאטע'ס שוועסטער דורך דעם ווייל זיי האבן די זעלבע טאטע, אבער זיי האבן נאר די זעלבע מאמע איז דאס נישט אסור, אדער ניין אין דעם פאל איז דאס אויכעט אסור? די זעלבע זאך ביי די מאמע, די שוועסטער פונעם מאמע, איז דאס נאר ווען ס'איז א שוועסטער, יא ווייל זיי האבן די זעלבע טאטע, אבער אויב זיי האבן נאר די זעלבע מאמע דעמאלטס איז נישט דא דעם איסור, אדער ניין אפילו ווען ס'איז נאר די זעלבע מאמע איז אויך דא א איסור. און ווייטער, איך קען עס צוגלייכן אדער צו מיין אייגענע שוועסטער, וואס דארט מאך איך נישט קיין חילוק ווי אזוי מיר זענען שוועסטערס, איך קען עס אבער צוגלייכן צו די מומע, די טאטע'ס ברודער'ס פרוי, וואס דארט זעה איך בין יא מחלק ווי אזוי איז די טאטע מיט זיין ברודער ברודערס. און פאר דעם האב איך דא א קלער וואס טו איך? און אויף דעם זאגט ער מיר זאלסטו וויסן תלמוד לומר, אויף דעם קומט יעצט די פסוק אין פרשת קדושים, און די תורה זאגט מיר ערות אחות אביך לא תגלה. געדענקסט די איבריגע פסוק וואס איך האב דיר געשריבען אין פרשת קדושים? ווייל באמת מיר ווייסן דאך שוין די איסור פון פרשת אחרי מות. נאר חזר עס איבער נאכמאל אין פרשת קדושים זאלסטו וויסן, בין מן האב בין מן האם, ווייל איך וויל דיר קומען מגלה זיין זאלסטו וויסן, ווען איך זאג דיר די טאטע'ס שוועסטער איז אסור, צו די מאמע'ס שוועסטער איז אסור, גייט מיר נישט אן ווי אזוי זיי זענען שוועסטערס, צו ס'איז דורכן זעלבן טאטן אדער אויך די זעלבע מאמע, ווילאנג ס'איז דיין טאטע'ס שוועסטער, ווילאנג ס'איז דיין מאמע'ס שוועסטער, זאלסטו וויסן די קינדער מעגסט נישט נעמען אזא סארט פרוי. ווי ווייס איך דאס? נאר פון די פסוק אין פרשת קדושים. וואלט איך נאר געהאט די פסוק אין פרשת אחרי מות, וואלט איך נישט געוואוסט. וואלט מיר די תורה נאר געזאגט ערות אחות אביך, ערות אחות אמך, וואלט איך נישט פארשטאנען. יא וועלכע סארט שוועסטער? נאר ווען ס'איז פון די זעלבן טאטן, אבער זעלבע מאמע נישט. ווי גלייך איך עס צו? גלייך איך צו צו מיין אייגענע שוועסטער? גלייך איך עס צו צו די מומע? און פאר דעם זאגט מיר תורה זאלסטו וויסן, לאמיר דיר ברענגען נאך א פסוק, א פסוק אין פרשת קדושים, וואס דער פסוק איז דאך איבעריג, אה, אלא מאי די תורה וויל מיר קומען מגלה זיין זאלסטו וויסן, ס'גייט מיר נישט אן פון וועלכע צד ס'קומט. נאר אויף דעם קלערט די גמרא אויב אזוי קוק אהער, אז דו האסט מיר יעצט געברענגט דעם פסוק אין פרשת קדושים וואס דאס לערנט מיר אויס, ח. אבער איין מינוט, ערות אחות אמך לא תגלה, און קומסט מיר זאגן בין מן האב בין מן האם. אויב אזוי למה לי למכתב באחות אב, למה לי למכתב באחות אם. לכאו' די תורה חזר'ט דאך איבער דא צוויי מאל די זעלבע זאך, די תורה זאגט מיר, ערות אחות אמך, און די אמת איז עס איבריג, אה, ווייל ער זאגט מיר זאלסטו וויסן, ס'גייט מיר נישט אן ווי אזוי עס איז דיין מאמע'ס שוועסטער. ואחות אביך, אה, ס'איז דאך איבריג. יא, ווייל איך וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן נישט קיין חילוק ווי אזוי ס'איז דיין טאטע'ס שוועסטער. ס'איז אייביג אסור. לכאורה פרעגט די גמרא שרייב עס נאר איין מאל. שרייב לאמיר זאגן ערות אחות אביך, און מיט דעם ווייס איך אחות אמך וועט אויך זיין די זעלבע זאך. פארוואס מוזטו איבער'חזר'ן ביידע פרטים אינעווייניג? אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבי אבהו זאגט רבי אבהו צריכא מ'דארף עס האבן דאי כתב רחמנא באחות אב וואלט נאר געשטאנען אחות אב שכן יש לחייס וואלט איך קענען זאגן אה דו ווילסט נעמען די טאטע'ס שוועסטער און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן נישט קיין חילוק ווי אזוי ס'איז דיין טאטע'ס שוועסטער ס'איז אייביג אסור אויף דיר איז יא ווייל די יחוס גייט אייביג דורכ'ן טאטן און מילא האט עס עפעס א געוויסע חשיבות זי איז דאך דיין טאטע'ס שוועסטער און הגם ס'איז טאקע נאר דורכ'ן מאמע, אבער ס'איז דאך דיין טאטע'ס שוועסטער, די יחוס גייט אייביג דורכ'ן טאטן, פארדעם אויף יענע צייט זאגט ער זאלסטו וויסן, נישט קיין חילוק ווי אזוי איז דיין טאטע'ס שוועסטער, ס'איז אייביג אסור. אבער ביי די מאמע'ס שוועסטער, דארטן נאר וואס א געהעריגע שוועסטער דורכ'ן טאטן, אבער טאמער ס'איז פון דורכ'ן מאמע אפשר נישט. אבל אחות אם, אימא לא. איי אויב אזוי שרייב טאקע אויב אזוי נאר אחות אם, אויף דעם זאגט ער ניין, ואי כתב רחמנא באחות אם שכן ודאית, דא ווייס איך ס'איז זיכער מיין מומע, ווייל וואס איך בין דאך געבוירן פון די מאמע. קען זיין זי האט עפעס געטשיט מיט א צווייטן מאן, באמת איז עס בכלל נישט מיין טאטן. איך פארשטיי איך אבער אזוי ביי די מאמע, איר שוועסטערס מעג איך נישט נעמען ווייל ס'איז זיכער מיין מאמע, ס'איז זיכער blood related, און מילא גייט נישט אן ווי אזוי ס'איז מיין מאמע'ס שוועסטער, צו דורכ'ן טאטן צו דורכ'ן מאמע. אבער קען זיין דורכ'ן טאטן, אפשר דארטן נאר דורכ'ן טאטן, אבער דורכ'ן מאמע'ס שוועסטער, הייסט טאמער ס'איז די טאטע'ס שוועסטער נאר דורכ'ן מאמע דעמאלטס נישט. אבל אחות אב, אפשר אימא לא, אויב ס'איז די טאטע'ס שוועסטער דורכ'ן מאמע אפשר נישט, וועגן דעם צריכא דארף איך האבן ביידע, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, איך ווייס איך האב דיר שוין געגעבן דעם איסור, איך ווייס איך האב דיר שוין געשריבן ערות אחות אביך, איך האב דיר שוין געשריבן א פסוק ערות אחות אמך, אבער יעצט וואלסטו געהאט א ספק, וועלכע סארט שוועסטער פונעם טאטן, וועלכע סארט שוועסטער פונעם מאמען, שרייב איך דיר נאכאמאל א עקסטער פסוק אין פרשת קדושים, וואס דארטן שרייב איך דיר זאלסטו וויסן, סיי ווען ס'איז דיין טאטע'ס שוועסטער דורכ'ן מאמע, סיי טאמער ס'איז דיין טאטע'ס, דיין מאמע'ס שוועסטער, אפילו ס'איז נאר דורכ'ן מאמע, זאלסטו וויסן, די תורה זאגט ס'איז אסור, און ממילא לערן איך פון דארטן, זאלסטו וויסן, דער פסוק קומט יעצט א דרשה, און יעצט היות דער פסוק דרש'נט מיר שוין א מורא'דיגע זאך, זאג איך דיר ווייסטו וואס לאמיר דא אריינפאקן נאך א זאך, דו ווייסט וואס הערה? איי הערה ווייס איך שוין ביי עריות, יא יא ס'גייט פאר בהמה, און באמת הגם ס'וואלט געווען מער פאסנדיג דאס צו שרייבן בחייב מיתת בית דין איז גערעכט, אבער היות זעהסט דאך דער פסוק שוין ממילא די דרשה, לאמיר אריינלייגן נאך עפעס, לאמיר אריינלייגן הערה, הערה לגבי בהמה, וואס וועט זיין די הלכה? יעצט וואס מ'האט פריער דערמאנט ודודתו, ביי די מומע האט מען געזאגט כאילו דארטן איז פשוט, ווען איך זאל חתונה האבן מיט מיין טאטע'ס ברודער'ס פרוי, האט מען געזאגט ודודתו דפשיטא ליה ליתנא דמן האב ולא מן האם, וואס דארטן האט מען געזאגט זאלסטו וויסן, ווען איך זאל חתונה האבן מיט מיין טאטע'נס ברודער'ס פרוי, איז דאס אוודאי נאר ווען עס איז מיין טאטע'ס ברודער דורך די זעלבע טאטע, אבער טאמער ס'איז די טאטע'ס ברודער'ס פרוי דורכ'ן מאמע, דעמאלס זאלסטו וויסן נישט דא אזא איסור, מנא ליה ווי ווייס איך דאס? און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבא זאגט רבא זאלסטו וויסן אתיא דודו אתיא דודו דודו כ'האב דא א היקש כתיב הכא דא אין פסוק שטייט ערות דודו גילו וכתיב התם ס'שטייט דארטן או דודו או בן דודו יגילנו מה להלן אזוי ווי דארטן מן האב די מצוה דארטן צו גואל זיין דער מענטש וואס האט נישט געהאט קיין געלט האט זיך פארקויפט איז דווקא די מצוה ליגט אויפן פעט די טאטע'ס ברודער אויף נאר דורכן טאטנ'ס זייט ולא מן האם, אף כאן אזוי דא אויך ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן ס'איז דא א איסור, דעמאלס זאלסטו וויסן מן האב ולא מן האם, אף כאן אף כאן מן האב ולא מן האם אזוי דא אויך ווען איך קום דא חתונה האבן די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן ס'איז דא א איסור, מיינט די תורה צו זאגן זאלסטו וויסן די איסור איז דווקא ווען ס'איז דורכן טאטנ'ס זייט די טאטע'ס ברודער'ס פרוי דעמאלס איז דאס אסור, אבער אויב ס'איז די טאטע'ס ברודער דורכן מאמע'ס זייט דעמאלס איז נישט דא אזא סארט איסור. פרעגט די גמרא והתם מנלן, ווי ווייסטו טאקע דארטן אז או דודו בן דודו יגילנו שטייט דארטן, ווי ווייסטו טאקע מען רעדט דארטן דורכן טאטנ'ס זייט? אויף דעם זאגט די גמרא אמר קרא די פסוק זאגט אונז ממשפחתו יגילנו, היות די תורה לייגט מיר צו דארטן ממשפחתו יגילנו, משפחת אב קרויה משפחה, משפחת אם אינה קרויה משפחה, דווקא וואס ווערט אנגערופן די משפחה, דאס איז דווקא אייביג די טאטע'ס זייט, און אויב אזוי היות די תורה לייגט מיר צו ממשפחתו יגילנו, פארשטיי איך שוין מ'רעדט דא פונעם טאטע'נס זייט, ממילא קען איך דיר לערנען אזוי, אזוי ווי דארטן מיינט עס נאר אויפן טאטע'נס זייט, איז אויך ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן דא א איסור מ'קען נישט גיין וואוינען ערות דודו גילה, מיינט מען דאך דורכ'ן טאטע'נס זייט, און אויב אזוי איז יעצט באמת אלעס פארענטפערט, און מילא קומט אויס, ווען איך זאל גיין נעמען די טאטע'ס שוועסטער צו די מאמע'ס שוועסטער, ביידע צדדים, נישט קיין חילוק ווי עס איז צו די טאטע'ס שוועסטער, נישט קיין חילוק ווי עס איז צו די מאמע'ס שוועסטער, עס איז אייביג אסור. ווען מען רעדט פון א מומע, די טאטע'ס ברודער'ס פרוי, דארטן זאגט ער ניין, עס איז נאר אויפ'ן טאטע'נס זייט, דארטן איז אסור, אבער פון די מאמע'ס זייט, דארטן נישט דא די איסור. ווי לערן איך עס אויס? פון או דודו בן דודו, וואס דארטן ווייס איך קלאר אז עס איז נאר דורך איין צד נישט די אנדערע צד.